Icawa yabantu abangacawiyo. Inyanga yokuqala bawo siyigqibile, iyaqala ke ngoku. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, apha kule opening jingle yethu ndithanda laa ndawo ithi ukhona nakulaa pipe uThixo. Ewe tata. Ndithanda laa ndawo bawo ikhumbuza wonke umntu into yokuba uThixo akanandawo itheni, uThixo kodwa uyafumaneka ndawo yonke. Siyathemba ke wonke umntu kwezo ndawo ngeendawo ababukele bekuzo uThixo ukunye nani. Siyanamkela ke icawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Mandibulise ke koomama, ootata, oobhuti, oosisi nakontangandini nakubantwana abancinci ngelihle lomvukeli wam uYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Igama lam ndinguAnele wakaMnguni. Sizokuhlala sonke kule cawa yabantu abangacawiyo ide ibe ngumzuzu wokugqibela. Siyathemba ukuthi sizokonwabisa intliziyo yakho namhlanje. Siyabulela ke kumntu wonke okunye nathi. Masikhawuleze ke bazalwane siyochazela nabanye into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Ke bawo, andiyazi noba uyaqaphela into yoba siphakathi kulo nyaka, sigqibe inyanga yokuqala kulo season 2 ngoku. Ewe tata, noko nabantu ke bahamba nathi, so loo nto asihambi sodwa. So ke ndiyiqaphele ke ukuzama ukuphendula umbuzo wakho, ndiyiqaphele kakhulu. And uThixo uyasebenza ebantwini bakhe. Injalo bawo. Masivule ke inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Sivala amehlo. Bawethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, xa kujikilanga Thixo wethu eyingcwele, icawa yabantu abangacawiyo isondela kuwe Thixo. Sisonke singabazalwane bale nkqubo Thixo wethu eyingcwele. Sisithi ke enkosi Thixo ngokumane uhamba nathi Thixo, umane usilungisa Thixo, umane usi-improva Thixo wethu oyingcwele xa simane sizama ukuqulunqa le nkqubo. Thixo wethu oyingcwele, sibulele Thixo okuba umane usongezela nokusongezela abazalwane abaqhuba kunye nathi le nkonzo. Thixo wethu, abanye baqhuba singababoni Thixo wethu oyingcwele, abanye Thixo bathetha ngale nkonzo kwiindawo esingafikeleliyo kuzo thina Thixo wethu oyingcwele. Sibulela ngabo bazalwane Thixo wethu namandla. Sibulela ke kuwe Thixo ukuba nakule isizini Thixo wethu oyingcwele usahamba kunye nathi kwade kwaphela inyanga yokuqala Thixo wethu, singekathezeki mandla Thixo wethu namandla, ngokuba eluhambeni Thixo wethu oyingcwele abantu bahamba badinwe, kodwa wena Nkosi usekunye nathi. Siseva amandla akho Thixo ephakathi kwethu. Noxa ngoku Thixo sicinga le nto Thixo into yokuba ingangathi siyayazi Thixo, yaze yanga wena Nkosi ungamane usikhumbuza Thixo wethu ukuba lo umsebenzi ngumsebenzi wakho, ayingomsebenzi wethu. Ungekho wena Thixo kungangaqhubeki into. Siza kuya nasemazweni Thixo wethu oyingcwele, kukho abantu Thixo abadinga ukuva, abangakhange bakuve Thixo wethu ngoba khange baye ezityalikeni. Thixo wethu oyingcwele, abaliva ilizwi lakho, Thixo wethu oyingcwele. Ze kuthi xa libekwayo, Thixo, uchukumise ngaphakathi entliziyweni, kukhunjulwe, Thixo wethu, into yokuba kwizinto zonke ezisehlelayo emhlabeni usekhona wena njengoThixo. Akekho uThixo ofana nawe, Yehova Thixo wemikhosi. Sibeka, Thixo, abantu abakhangela imisebenzi, Thixo wethu, sibeka abantu abangena ezikolweni, Thixo, sibeka abantu, Thixo, asebelungiselela noviwo, Thixo wethu oyingcwele, sibeka nabantu, Thixo, abazawurenewisha ii-contracts, Thixo. Unyaka sowuqala uba maxongo, Thixo wethu, ngokuba abantu sebenezinto abaziqaphelayo eziza kwenzeka abangenakwazi ukwenza nto ngazo, Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto, Thixo, sisiza kuwe ngeli xesha, ngoba Nkosi, ezinye izinto, Thixo, zisesandleni sakho, Thixo wethu onamandla. Izolo bekumnandi, Thixo, umuntu efumana umsebenzi, kodwa ngoku kusondela iintsuku zokuphela kwecontract, Thixo wethu onamandla. Izolo bekumnandi abantwana bengena esikolweni, kodwa Thixo kusondela uviwo, Thixo, lwekota yokuqala, Thixo wethu. Ngoku abantu sebezibona into yoba ingangathi umntu angangaphumeleli, Thixo wethu onamandla. Abazali, Thixo, bebenamabhongo ngabantwana babo, Thixo, kodwa ngoku, Thixo wethu, sebebona ingathi nalo unyaka uzawufana nonyaka abagqithileyo, Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke, Thixo, siza, Thixo, sisithi yiba nabo bantu, Thixo wethu onamandla, ngoba lo nyaka sephelile nje kodwa usemtsha, Thixo, yanga ithemba lingangapheli, Thixo wethu oyingcwele. Ngokuma kwethu apha, Thixo, singamane sishukumisa ithemba, Thixo, libe nokuvuka, Thixo wethu, kwenzele sibe siqhubeka, Thixo, nawe bese siwile ngamadolo, sivuthulule siye phambili, ngoba wena unguThixo uhamba kunye nathi. Sikuthembile ke, Thixo, into yoba uyasiva, ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni. Ke bawo sibuyile ke ngoku emthandazweni. Siphinde futhi uba usandongena awukaphoswa kakhulu noko awukaphoswa kakhulu, sisandoqala kwicawa yabantu abangacawiyo. Siyakwamkela ke, siyakwamkela silungiselela ukuya emazweni, kodwa phambi koba siye emazweni kufuneke siqale emnikelweni bawo, umnikelo. Ewe tata, umnikelo ke bazalwane ngulowa womlomo, ukuthi xa useteksini, usekhaya, usesikolweni, ukuyo yonke indawo, xa ugqiba ubuza impilo uthi ubana ungalibali ukubukela icawe yabantu abangacawiyo, okanye xa nigosipha uthi ubana tshomi uyivile icawe yabantu abangacawiyo iyaqhuba phaa kuYouTube. Uthi kugosiphe nangathi bawo? Ewe, kugosiphe nangathi bawo. Nangoku kusabukeleyo ke mbukeli ekhaya, ungakhabe ucofa alaqhosha lo subscriber if bana awukasubscribe. Uba uyayithanda inkqubo yethu, ucofa alaqhosha lokuthanda, ulike. Ukubana ufuna ukuyithumelela omnye umntu okanye ubonisa izihlobo, ifemeli yakho, anyone osondeleyo kuwe, ungamsherela le nkqubo, umcofe alaqhosha lokushera so that izokukhula le platform ifikelele apho thina singakwaziyo ukufikelela khona. Ewe bawo, masibulele ke naba banikeleyo, masibulele nabo banikeleyo, nabo basaqhuba ke nokunikela. Enkosi kakhulu bazalwane. Siya emazweni ke bawo, abantu ze basilinde phi? Bawo, mabasilinde kule ncwadi kwabaseKorinte ngokubhalwa ngumpostile uPawulos. AbaseKorinte bokuqala, isahluko sesokuqala, ivesi leya ka-18. uBhayibhile wethu uzawubona ukuthi uza kuphela phi ke yena ke, kodwa siqala ukufunda kuvesi 18, 18. Okay ke bawo, sizawuya ke kwabaseKorinte bokuqala, isahluko sokuqala kuvesi 18 emva kwale ngoma. Oh Yesu walina, Yesu walina, oh Yesu walina, Yesu walina, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, oh Yesu walina, oh Yesu walina, oh Yesu walina, oh Yesu walina, Bawo, masifumane ke ilizwi lethu ngokubhaliweyo kwincwadi yokuqala kaPawulos. Ewe tata. Ebhalela ibandla labaseKorinte ngesahluko sokuqala kwivesi ye-18 phantsi kwesihloko esithi amandla omnqamlezo. KwabaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 18, amandla omnqamlezo. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo, kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Kuba kubhaliwe kwathiya, ndiyakubutshabalalisa ubulumko bezilumko, ingqondo yengqondi ndiyitshitshise. Siphina ke isilumko? Uphina ke umbhali? Uphina ke umphiki kweli phakade? Ukuthi uThixo akabenzanga baba bubudenge na ubulumko beli hlabathi? Ekubeni ke kuthe ebulumkweni bukaThixo ihlabathi alamazi uThixo ngobulumko balo, kwakhokeleka kuThixo ukusindisa abo bakholwayo ngabo ubudenge bokuvakalisa iindaba ezilungileyo. Ekubeni ke amaYuda ecela umqondiso, amaGrike efuna ubulumko, thina okwethu sivakalisa uKrestu ebethelelwe emnqamlezweni, isikhubekiso ke eso kumaYuda, ubudenge kumaGrike. Ke kwabo babiziweyo, amaYuda namaGrike, sivakalisa uKrestu ongamandla kaThixo nobulumko bukaThixo, ngokuba into kaThixo ebubudenge ilumkile kunabantu, nento kaThixo engenamandla yomelele kunabantu. Lilizwi leNkosi eli eliviwe bubumnyama bubaleke. INkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoYesu Krestu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Oh, Nkosi ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Hayi ke bawo, utsho pha siyakudumisa. Nkosi ndithembe wena, andingaze ndidaniswe. Bawo, amazwi abekiwe bawo adinga wena into yokuba usicacisele. Uverse 18 bawo. Thetha emicrofonweni bawo. Oh, uverse 18 bawo. Kule ndawo uBhayibhile ebefunde kuyo. Siyam. Mandinibulise ke bazalwane kwakhona ngelihle lomphuleli wam uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Nisaphulaphule nibukele icawe yabantu abangacaweyo. uPawulos ke ubhalela eli bandla laseKorinte. Ewe bawo. Lijongene neengxaki ezininzi ekudumiseni uThixo. Ezinye zazo iyanhlukwanhlukwano phakathi ebandleni, ezinye ingabantu abathembe izinto zayo, ezinye ethetha ngendlela yokudumisa nokunqula uThixo. Ewe bawo. Abanye ke kuyanhlukwanhlukwana yabo bebesithi thina singabakaba, thina singabakalo, thina singabakalowa. Kodwa ababuze uPawulos, ingaba aba bantu nithi ningabo ababo babhaptizwa na? Okanye ingaba ngabo abalenga emnqamlezweni? Kodwa athi xa ethetha ebona esi simo athi uyavuya yena Pawulos kuba elibandla okanye engenguye umbhaptizi ebizelwe ukushumayela iindaba ezilungileyo. Ewe bawo. Ngoba ingxaki ewayeyibona xa ubhaptizwe ngumnguni, ucinga ukuba ubhilonga kumnguni. Njalo bawo. Xa ubhaptizwe ngubonani, ucinga uba ungokwabonani. Njalo bawo. Kwalapha ebandleni elinye ufike kukho iqela likabani neqela likabani. Loo nto ibangela ukuthi umoya oyingcwele sefuna ukusebenza angakwazi ukusebenza. Ewe bawo. Azothi ke amandla omnqamlezo abubudenge kwabatshabalalayo, kodwa kuthi aba angamandla kaThixo. Njalo bawo. Amandla ke omnqamlezo asekufeni Nasekuvukeni kukaKristu. Xa ndiza kunikela kuwe Bawo, Nkosi yam, ndiqaphela ukuthi ezantsi unezinto azikhankanyayo. Ewe Bawo. uPawulosi ubulumko nengqondi. Singacinga ubana mhlawumbi uPawulosi uyazigatya ingqondi nobulumko naye zonke izinto azikhankanyileyo. Kodwa when ubulumko bakho nobungqondi bakho ubuthathe wabubeka phambili kunokholo, then buqale buye ibe yingxaki. Njalo Baba. When kungekho nto phambi kwabo, when kungekho nto emva kwayo, ucinga uba xa wena unobulumko, xana uyingqondi, yonke into ingqange ijikeleze ubulumko bakho, ude uwalibale amandla kaThixo. Xa kuthethwa ngamandla kaThixo uyibone njengemfungumfungu nobuvuvu into kaThixo. Iqale ke ngoku athi uPawulosi wena uyatshabalala ngoba into kaThixo uyijonge yayinto engeyonto. Njalo Bawo. Amandla ke kaThixo awakwazi, okanye amandla kaThixo nobulumko okanye ukholo zisebenza kunye. Njalo Bawo. Awukwazi ukubana le uphinde ungabi nayo enye. Uyakwazi ukufuna amandla kuba uthi sowafumene amandla kaThixo, kodwa ukholo olugqobhoza ngapha kwezinto ezithi okanye ezithi ingqondi nobulumko azinokwenzeka. Kodwa xa unamandla wokuzenza izinto, ngamanye amathuba okanye ixesha elininzi ziye zingenzeki. Njalo Baba. Ngoba ukholo alukho. Uthi kwakufika imicelimingeni, uthi lena into ayinokwenzeka. Xa unokholo lodwa amandla kaThixo engekho, ubona So uhamba uguqa kwizinto ezingekhoyo ngoba ukholo lwakho luphezulu without amandla. Ubone abantu besenziswa izinto xa uzijonga zingekho singqondweni kuba ukholo lwawo luninzi. Njalo bawo. Kuthiwe yenza into ethile uza kuphila, yenza into ethile uza kufumana ubutyebi, kuba usithi ewe ndiyakholwa kwaye ndiyakholelwa uba izokwenzeka le nto, uzibone sowuyenza loo nto. Kodwa ndifuna namhlanje sijonge amandla okholo xa edibene bantwana abahle bedinga, no amandla okholo xa edibene namandla kaThixo, bantwana abahle bedinga. Ithi nokuba umhlawumbi siganxeleka ezingxakini ezingakanani nasesinawo amandla, bantwana abahle bedinga, kodwa ukholo xa amandla yethu ephela, bantwana abahle bedinga, lusithathe ukholo lona lusifukule. Bantwana abahle bedinga, ngoba ukholo kukholosela ngezinto ezingabonakaliyo, unethemba ukubana ziza kubonakala izinto, bantwana abahle bedinga, ezingekhoyo, bantwana abahle bedinga, ukubana zizawuba khona, bantwana abahle bedinga. Uthi ngamanye amathuba sowufuna ukulala endleleni, bantwana abahle bedinga, lukuthatha ukholo, bantwana abahle bedinga, bantwana abahle bedinga, lukufukule likubhekise phambili, bantwana abahle bedinga. Ewe amandla ngamanye amathuba, bantwana abahle bedinga, singawaboni thina, bantwana abahle bedinga, kodwa ukholo olusenhliziyweni, bantwana abahle bedinga, luwahlumise ngakumbi, bantwana abahle bedinga. Emani umhlawumbi zikhona izinto esikholose ngayo, sifana, bantwana abahle bedinga, namaYuda, bantwana abahle bedinga, sifuna ukubona izinto eziphathekayo, bantwana abahle bedinga, kodwa ukholo lwethu, bantwana abahle bedinga, lithi kubana sezingabonakali izinto ezizobana esizokuba zizo ebomini, kodwa lithi ukholo lusenhliziyweni. Thandaza mama, thandaza bhuti, thandaza mntu omtsha, bantwana abahle bedinga, ubulumko nengqondi njengamaGrike esifuna, bantwana abahle bedinga, sekusithiwa, bantwana abahle bedinga, kule bhedule kuyo unikwa iintsuku ezimbini nezintathu ukubana uphile, kodwa amandla kaThixo wona asuka kuphakamise. Bantwana abahle bedinga, masingakholelwa ke ezingqondweni zethu, masingakholelwa kwizinto eziphathekayo nezibambekayo, kodwa masibhenele emandleni kaThixo, bantwana abahle bedinga, ngoba ezethu izinto ziyatshitsha ngamanye amathuba okanye kwixesha elininzi, kodwa amandla kaThixo wona ahlale ehleli. Bantwana abahle bedinga, iingqondo zethu ngamanye amathuba ziyalala, bantwana abahle bedinga, ubulumko bethu buyatshitshiswa, bantwana abahle bedinga, ukucinga kwethu nabuciko bethu buyatshitshiswa, kodwa amandla kaThixo wona ahlali ehleli emengixesha lonke. Bantwana abahle bedinga, ngamandla ethu na abethelelwe emnqamlezweni, ubulumko bothu ababethelelwa emnqamlezweni. Masibheke kuThixo ke, bantwana abahle bedinga, ozawusinika ubulumko bezulu, ozawusinika amandla akhe. Xa siphelelwa ngamandla, athulule amandla wakhe ezulu angaphelelwayo, bantwana abahle bedinga, angabuniyo, bantwana abahle bedinga, kuzo zonke izinto esizenzayo masibhenele kuThixo. Ewe Nkosi yami. Ngoba abatshabalalayo, abatshabalalayo, abatshabalalayo baba, amandla omnqamlezo abubudenge, bantwana abahle bedinga. Umhlawumbi Singancedakali kwindawo ubugxobhozo kwimigxobhozo esijongene nazo. Kuba into kaThixo siyithatha njengewudenge. Bantwana abahle bedinga, uThixo uzawukwazi njani na ukuyenza, uzawukwazi njani na ukuvula, bantwana abahle bedinga, amanzi elwandle? That's impossible. Isayensi ayivumi loo nto, bantwana abahle bedinga. UThixo, bantwana abahle bedinga, uzawukwazi ukuyiphilisa njani ikhensa esemzimbeni, bantwana abahle? Isayensi, bantwana abahle bedinga, abantu iingcaphephe zogqirha aziyivumi loo nto, bantwana abahle bedinga. Uyithathe, bantwana abahle, amandla kaThixo njengobuvuvu, kuba, bantwana abahle bedinga, amandla omnqamlezo abubudenge kwabatshabalalayo. Umbone umntu, bantwana abahle bedinga, esifa, bantwana abahle, endaweni bana ekusuke wamkela uYehova uThixo, bantwana abahle, bantwana abahle bedinga, uzawuphakama njani lo mlwele, bantwana abahle bedinga, elele iminyaka eyi-38, bantwana abahle bedinga? Uzawuthi lo mntu uyimfama, bantwana abahle bedinga, uzelwe enje, bantwana abahle. UHana uza kufumana njani na umntana, bantwana abahle bedinga, ezalwe eyilemeko, bantwana abahle bedinga? Amathumba kaYobhi, bantwana abahle bedinga, azokuphela njani, bantwana abahle bedinga? Iingcaphephe zelihlabathi, bantwana abahle bedinga, asinawukwazi ukuyithetha okanye ukuyicacisa loo nto icace, kodwa, bantwana abahle, ukholo osulunikiweyo oluncinane olunjengemastati, bantwana abahle bedinga, lizowukwazi, bantwana abahle bedinga, okungenzekiyo ebantwini kuyenzeka kuThixo, bantwana abahle. Into esizokuyithetha apha, bantwana abahle bedinga, ukuthi okungenzekiyo ebantwini, okungenzekiyo ezingqondweni zethu, kuyenzeka kuThixo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Nkosi bawo. Hayi ke bawo. Ewe bawo. Ke bawo, tsho kamnandi le ngoma ba. Umoya kaThixo, umoya kabawo. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo, kodwa kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Siphila kwixesha labantu abafundileyo. Ngenxa yokufunda kwethu sinazo nezinto zokumeasurisha ingqondo zabantu. Ngenxa yoba ubani une-IQ ephezulu. Tyhini. Ngoko simele ukuyithemba into ayithethayo. Ngenxa yokuba ubani unezidanga ezilelinani, ngoko akanako ukugqwithiza yena, masimamele yena. Siphila kwelo xesha abantu sebekwazi nokuzidiagnosa ngokwabo into yokuba balumke kangakanani, bazingqondi kangakanani, bade bakuphathele ne-evidence. Kukho nabantu abakhubekayo xa bephikiswa. Awunguze. Endaweni yokuxoxa mhlawumbi ngale nto kuxoxwa ngayo, akukhangela ii-credentials zalo mntu umphikisayo, ngoba sithathe ukuba zingqiqi nengqondi sakubeka entloko, side siweyane ngamanye amaxesha. Kukho abantu abangavaniyo ngenxa yokuba omnye unee-awards ezininzi kunomnye esikolweni. Bendifuna ukumogqitha ubani kodwa nawuthetha naye ngoku, ngoba ingangathi uzenza clever. Ubulumko obo bawo esibuthathe sibubeka phezulu. Siphila kwixesha apho into xa ye ayangqinwa yisayensi, singayijongeli entweni, okanye ukuba akukho maphepha abhaliweyo aliqela ngaloo nto, azizuyithathela ngqalelo. Ukuba ayenzi sense logically, asifuni ukuyimamela loo nto, ngoba ubulumko sibuthathe sabenzo bethu. Kodwa namhlanje sizokuthi ubulumko bungayiyona nto ibekelwe phezulu, kodwa phezu kobulumko nokuba yingqondi kukho amandla kaThixo. Kwakufola short. Ukufunda kwethu nokuqiqa kwethu kulapho amandla kaThixo angenelela khona. Abantu abafundileyo nabafundayo kudla ngokuthiwa uba uyayi-understanda laa nto kuthiwa yi-Euclidean mathematics, ulumkile. Kodwa siye sithi xa siyijonga mhlawumbi ngolo lwethu ulwazi luncinci, sibone into yokuba ingangathi kufundwa ngezi-straight lines nee-circles nento engaphakathi kwezo straight lines nee-circles. Bubulumko bethu obo bu-confined kwizinto ezithile, kodwa esi space esingaphandle kwezi straight line okanye nee-circles ebesizifunda okanye ebesizi-analyza, asikwazi ukucalculate laa nto ngokuba akho circle siyibonayo phaa. Kulapho amandla kaThixo aqala khona ucalculate. Xa kungekho shape esineformula yayo, kungenela uThixo kuloo nto. Xa siphelelwa ngawethu amacebo, kungenelela amandla kaThixo. Kodwa sithi xa silibele loo nto, sijonge sisebenzise ingqiqo yethu. Ngubani umuntu othi esezingqondweni akhethe into yoba makayobethelelwa emnqamlezweni for abanye abantu? Ngokwengqiqo nelogic yomntu ayenzi sense loo nto. Kodwa sithi sakuba sengxakini iphume ecaleni kwayilogic le yethu siyithembileyo, ngoba ingqiqo isebenza kakuhle umntu xa icinga usezingqondweni. Ndiyakubatshabalalisa ubulumko bezilumko. Sinabo abantu abanye mhlawumbi bawina ne-Nobel Peace Prize ngenxa yobulumko ababenabo. Kodwa baye bathi abo bantu xa bathi bakhula baneminyaka emininzi bafikelwe kukuguga, kuze kuthiwa umntu ngenxa yokuguga kwakhe aziwe ngezinto zobutsha bakhe, kodwa ubulumko bube bumkile kuye. Sinabantu ngoku abanye sifunda ngabo nasezikolweni, kodwa abasekho kweli hlabathi. Ithi loo nto bemke nobulumko babo. Ilizwi likaThixo lisahleli lona. Le nto isibonisa into yokuba ngaphezu kwanto zonke simela sihambise ukholo. Bantwana bahle bakaThixo, siyakwazi mfokaMnguni siye kwagqirha singenanto, siyotshekisha nje, afike ugqirha atshekishe loo nto athi hayi uphilile wena, hamba ugoduke. Ngoba siyazazi izidanga zikagqirha, ngoba ngamanye amaxesha zixhonywa nasedongeni, siguquke sigoduke ngoba Ugqirha ufundile, kunjalo nje ulumkile, akho nto enye endidinga ukuyiva. Xa kulungile, xa kumnandi, mfo kaMnguni, ingqondo yethu siyithembe kakhulu, ubulumko babantu sibuthembe kakhulu ngokuba akukho ngxaki ekwangoku. Kodwa kuye kuthi umuntu athi esenza loo nto yesiqhelo, aye kwagqirha ayokwenza i-routine check-ups zakhe, afike ugqirha athi ikhona into endiyibonayo, mhlawumbi ngamanye amaxesha ibingangathi yikhensa, mhlawumbi ushiyekelwe ziintsuku okanye ziinyanga ezimbalwa. Ingqondo iqale ke ngoku ube ngathi iyahlupheka. Bantwana abahle bakaThixo, bumke ubumnandi emzimbeni. Bantwana abahle bakaThixo, ubulumko bubaleke nalo ngqondo. Bantwana abahle bakaThixo, zithi izatifiketi zikagqirha zibekiwe edongeni, umntu bahambe bahlale baye ekhusini. Abantu bosapho bathi hayi, asinawuma simamele into esuka kumntu omnye. Bantwana abahle bakaThixo, ingqondo ithi masambe siyokukhangela komnye umntu, mhlawumbi uzasixelela into eyehlukileyo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba ubulumko bubudenge kwakufika iintsuku zobubi. Bantwana abahle bakaThixo, ahambe ayokukhangela komnye ugqirha, afike ugqirha athethe laa nto ibithethwa ngulowa wokuqala. Bantwana abahle bakaThixo, abe umntu engayikholelwa nangoku seyithethwa ngabantu ababini. Masambe siyoqinisekisa noba kungowesithathu. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba kakade kwakufika ububi, ubulumko bethu buyasuka. Bantwana abahle bakaThixo, kuqale kungenelele ukholo. Bantwana abahle, ngoba kakade ukholo lungaphaya kwendlela esicinga ngayo thina. Bantwana abahle bakaThixo, kuqalwe kukhangelwe nabantu ke ngoku abakwazi ukuthandazela. Ikhona ingxaki apha ekhaya, masambe siyokhangela noba ngumfundisi, ngoba siyikholelwa le nto ithethwa ngabagqirha. Bantwana abahle bakaThixo, kulapho uThixo avela khona. Bantwana abahle bakaThixo, zawungadibani izinto zidityaniswa nguThixo. Bantwana abahle bakaThixo, selizinto sizenza thina ngawethu amandla. Bantwana abahle bakaThixo, abantu abangogqirha mhlawumbi baza kuthunga isilonda. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ukuphila kwaso awusazi into yokuba kuzawuthatha ixesha elingakanani. Into egcina loo nto iba lukholo. Ngoko sesingayeki ukukholelwa kuThixo, ngoba abanye benu siquka kwanathi kuloo nto. Banye benu abazazi bafike njani, kodwa ingqiqo nobulumko buzawukhangela into yokuba kutheni sakugqibela uyilaa nto wawuyiyo mhlawumbi kwiminyaka emihlanu nangaphambili. Kutheni ngoku ukuze utshintshe ube kule ndawo kuyo? Bantwana abahle bakaThixo, uthi nawe uthi xa ujonga ubone into yokuba le nto ayidibani. Bantwana abahle bakaThixo, kanti apha ekungadibanini kwayo kulapho amandla kaThixo bekusebenza wona. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi ngoku ukwindawo owawungacingi into yokuba uyawuzofikelele kuyo ngenxa mhlawumbi ye-background osuka kuyo. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa uThixo wema endaweni wathi wena ndiza kuthatha kule ndawo ndikuse kuleya. Bantwana abahle bakaThixo, ngoku sinabantu, mfo kaMnguni, abahlala kwiindawo eziphezulu, kodwa ezilalini zabo baziwa njengabantu ababengamelanga bahlala nakwisitulo esisondeleyo emntwini. Bantwana abahle bakaThixo, yayingumntu owayesaziwa esiza phaa kude, into yokubuza ukucela ityiwa nommilimili. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ngoku uthiwa kujonga uhlela kwindawo apho kuthathwa khona izigqibo. Bathi abantu xa bejonga bathi hayi, akumelanga ngubani lo, ngoba bathi xa bedibanisa ngobabo ubulumko babone into yokuba azidibani ezi zinto. Bantwana abahle bakaThixo, ingqondo iyayazi into yokuba u-1 + 1 is equal to 2, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa bathi xa bedibanisa owakho u-1 + 1 kudibane kuvela u-3 okanye kuvela u-4, bantwana abahle bakaThixo. Kakade abayazi into yokuba izidityaniswe kanjani ezo nto. Ubulumko abufiki emandleni kaThixo. Sikwezi ndawo sikuzo kungenxa kamandla kaThixo. Abanye abantu mhlambe athi umuntu ndisebenzele uzofika apha, alibale into yokuba umzali wayengalali nokulala, bantwana bahle bakaThixo. Hayi, mna andisathandazi, kunjalo nje ndayeka nalo cawa, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko lo msebenzi ndiwenzileyo ndiwenze ngokwam, kanti uThixo ngoku uphendula imithandazo yomakhulu notamkhulu bakhe, bantwana bahle bakaThixo. Ngoku uthi ezinto ndizenzele ngokwam, kodwa xa ujika ujonga kukho abantu abakwenzele ii-favors, ungabazi into yokuba ngabantu baphi, bantwana bahle bakaThixo. Kanti uThixo uthathe umntu owayesazi umzali, nokuba ngumakhulu wakho noba ngutamkhulu wakho, wambeka endleleni yakho, wathi wakuva ifani yakho wathi lo mntu ngenxa yokuba ndasazi umntu wakokwabo mandimthathe ndimbeke kule ndawo akuyo. Wena ucinga into yokuba ibingamandla akho, kanti ubulumko bakho khange busebenze kakhulu kule imeko, ibingamandla kaThixo. Ngamanye amathuba fokamnguni asiwaboni amandla kaThixo esebenza, kodwa siye sibone iziphumo zawo. Yiyo loo nto abantu bacinga into yokuba izinto bazenza ngokwabo okanye bazenza ngengqiqo yabo. NgoYesu Kristu iNkosi yethu ngoko nangona phakade. Amen. Amen. Oh, Kunebali endakhe ndalincokolelwa. Uthi lo mfana wayehambele kuloo dolophu isezilalini. Ulibele ukucheba intloko yakhe okanye ukulungisa intloko yakhe. Xa efika ke apha bawo, ufika kukho la madoda asemantla eAfrika. Ufika kukho ixhego lilungiswa intloko kulo mntu wasemantla eAfrika. Apha esangweni okanye emnyango kukho ndoda ithile egula ngokwalapha engqondweni. Ineenwele ezide zajijeka yanga ngathi ngamarasta neendevu zinjalo. Fike ke kuhlaliwe ngoba kuyalindwa, caba lo mntu ngumntu othenjiweyo ukucheba kule dolophu. Bayancokola ke neli xhego ukuba fondini umkele ntoni na elizweni lakho. Abalise ke lo tata ukuba simkiswe ziimfazwe ezikhoyo nendlala. Athi lo tata njengabantu ke abathandazayo, kutheni ningathandazi kuThixo? Athi kudala sithandaza, kodwa mna ndifike kwisigqibo esithi akekho uThixo. Nkosi yam. Ngoba uthi elizwini lakhe zowupheliswa zonke iimfazwe ngelizwi lakhe. Zowupheliswa indlala ngelizwi lakhe, kodwa endaweni yokubana kube ngcono usuke kube ngangathi uthatha inyawo ukubheka pha ukumoshakala. Angaphenduli lo tata kule argument izana lo tata waseAfrika. Uthi lo tata okanye lo mfana wayendibalisela le nto, ndizame ukuhlomla, ndifune ukuthethelela uThixo. Ewe baba. Ndithi xa ndisafuna ukutititiya, athi elixhego kwedini asithethi nawe ngoku. Vala umlomo. Ndiqonde kakade iindaba zabantu abakhulu akufanelekanga ukuthi ndiyazingena, ndithule. Afike ixesha lokuba abhatale lo tata, enze ihafu yale mali ebeyibhatala itiphu, agqiba aphume ngomnyango. Ubizwe ke lo mfo angena chebe naye. Uthe esahleli suka langena ixhego lisithi hayi mani, abekho abantu abakwaziyo ukucheba kwesi sixeko. Suka waphendula umntu okwaziyo ukuncokola, hayi ndikuchebile nje wena, utsho njani? Wade wandinika nemali yokuvuyisana okanye yokubonakalisa ukubana ndiyenzile into ubundithume yona. Uthi lo tata Nangiya umntu esangweni ofuna ukuchetywa intloko. Athi lo tata ukwazi ukuphendula athi akazanga kum azokufuna ukuchetywa. Athi elixhego liyokuphuma ngomnyango, umhlawumbi nani aniyanga kuThixo, niyokufuna ukuncedwa. Siyathanda ukuzathuza, siyathanda ukwenza izinto zilungele thina. Kodwa uPaulosi namhlanje uthi masisondele emnqamlezweni. Ewe bawo, asizukuva okanye asizububona, asizuliva ifuthe lomnqamlezo sisekude nomnqamlezo. Asizukuwabona amandla omnqamlezo sisamane sisithi singabakabani. Ewe bawo, asizokuwabona amandla omnqamlezo sisakhankanya izinto zethu. Njalo bawo, asizukuwabona amandla omnqamlezo sisakhankanya ubulumko bethu. Ingqondo yam icapable ukundithatha apha ebomini indibeke azi ukuzilwela ezinye imfazwe ayikabizizwe ezikaThixo. Ewe bawo, ufuneka ke ube nokholo olu abnormal, olufana lala mama athi xa ebuzwa ukubana zonke izinto ekhaya zihamba kakuhle, athi ewe zonke zihamba kakuhle, nangona eyazi ukuthi ushiya unyana wakhe ebhubhile. Bantwana bahle, lukholo olunjalo oluthi imeko yakho, imeko yam seyibhuza impethu. Bantwana bahle bedinga, kodwa uthi konke kulungile. Bantwana bahle, kodwa kuba uthemba amandla omnqamlezo, bathi abajongileyo bathi akusoze kube khonto. Bantwana bahle, ngoba babona imeko yakho ngoku. Bantwana bahle bedinga, uthi umhlawumbi uSathana, bantwana bahle bedinga, ebeke idolo esifubeni, ephefumlela ezindlebeni zakho umva. Bantwana bahle bedinga, kodwa uthi sakuphumelela ngegama likaThixo. Bantwana bahle bedinga, sebehlekisa ngawe ekuhlaleni ngoba babona imeko yakho. Bantwana bahle bedinga, sebehlekisa ngawe. Bantwana bahle bezithetha izinto. Bantwana bahle bedinga, besithi uyashiywa nazingqondo. Bantwana bahle bedinga, abanye bantwana bahle bedinga sebesithi, bantwana bahle bedinga, lahla lo Thixo ngoba akakwenzeli into lo Thixo. Bantwana bahle bedinga, kodwa sizocenga namhlanje. Bantwana bahle, sizowuthetha nenhliziyo yakho namhlanje, ngakusondele kuThixo nale ngxaki yakho. Bantwana bahle bedinga, ngoba amandla kwaThixo kuthi yaba. Bantwana bahle bedinga, angamandla. Bantwana bahle bedinga, njengokubona abantwana bahle bedinga ibubuvuvu kwabajongileyo. Bantwana bahle bedinga, inga-understandeki imeko kaThixo kubo. Bantwana bahle akufuneka ngi-understandeke into yokholo. Bantwana bahle bedinga, akufunekanga sithe siziqonde, ngoba esiziqondayo zezabantu, ezingaqondakaliyo zezikaThixo. Ingangaqondakali kuwe ngekaThixo loo nto, umokamokana nento ongayiqondiyo. Bantwana bahle bedinga, ndifuna ukuxelela ngekaThixo. kaThixo. Ithenga amandla kaThixo loo nto ingayiqondiyo. UThixo uzawukwazi ukuyisombulula yena. Ekugqibeleni bawo, umuntu okukholwayo uhleli nje uyinto yokuhlekisa. Utheni ungamlahli lo Thixo ufeke? Susa isiselo esinxilisayo emlonyeni wakho. Abantu bathi bawujonga imeko yakho babone into yokuba akusekho cebo linowulunga, ngoba abantu abathenjiweyo bamacebo bazamile kodwa behluleka. Kodwa into exakayo, lo mntu usaphila. Kuphele amacebo kunjalo. I-research ithi wawufikelela kwesi stage umela awusaphili nophila, kodwa abantu bamane besothuka xa bebona lo mntu engcileza eyokukhangela uThixo. Lo mntu lo udlala ngexesha lakhe. Sijonge thina asiyi nokuya kwezi ndawo zakhe, kodwa izinto zethu zihamba kakuhle. Bangayazi into yokuba mhlawumbi ubukhe wazizama ezanto zakho, kodwa kwaphela ingqiqo, kwaphela ubulumko, akwabikho nto elicebo lakho onokwazi ukuzenzela. Kwakuphele zonto ke, kushiyeka ithemba. Kuze kuthi kwakuphela ithemba kungabikho mntu. Abantu sibabona bebahle bembejembeje kakhulu, kunjalo nje sibabona abantu bebahle bethenjiwe apha ekuhlaleni, kodwa amandla kaThixo emke kwabo bantu. Sethuke ngomso xa sibaliselwa into yokuba kwenzeke ntoni ebomini bomntu. Bantwana abahle bakaThixo, ibonakalise loo nto into yokuba nethi yonke into esiyicingayo into yokuba iyamphilisa umntu, iyamphilisa umntu ngokwenene. Bantwana abahle bakaThixo, umntu akaphili ngasonka sodwa. Bantwana abahle bakaThixo, ukuba bendinazo izinto ezanto ubani anazo okanye ebenazo, bendingasoze ndibuthathe ubomi bam. Bantwana abahle bakaThixo, uzuqonde ndisazinqwenela nangoku ezonto, bantwana abahle bakaThixo, kodwa kukho abantu abanezinto zonke, bantwana abahle bakaThixo, kodwa ngaphakathi kufika ithemba liphelile. Bantwana abahle bakaThixo, abona into yokuba nobomi obu abusandifanelanga, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba andiyiboni into endiyiphilelayo. Bantwana abahle bakaThixo, ingqondo yethu ibisithi hayi mfondini, siyabona into yokuba wena uThixo ukusikelele. Bantwana abahle bakaThixo, kanti amandla omnqamlezo emka kudala. Bantwana abahle bakaThixo, namhlanje sizokubonisa into yokuba ngaphakathi kuthi eyona nto esiphilisayo lukholo ngaphezu kwezinto esicinga into yokuba ziyasiphilisa. Bantwana abahle bakaThixo, singacinga into yokuba udinga le, udinge le ukuze ube kanti uyaphila, kanti eyona nto siyiboniswayo amandla kaThixo esesecaleni kwakho. Akukho nto inokususa umphefumlo wakho enyameni. Bantwana abahle bakaThixo, selintlungu zisondeze inyama ethanjeni. Bantwana abahle bakaThixo, kungangeni nokutya emlonyeni. Bantwana abahle bakaThixo, umntu kuthiwa sekuziveki engasatyi. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ukuba amandla kaThixo asesecaleni kwakhe, uThixo akazukuvuma. Ukucinga ngaloo mntu, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba ingqondo yethu idodobele kakhulu, ayifikeleli apha amandla kaThixo afikelela khona, kwakuphela awethu amandla. Bantwana abahle bakaThixo, zesingakhawulezi sicinga into yokuba kuphelile ngempilo zethu. Bantwana abahle bakaThixo, akuphela awethu amacebo, zesingakhawulezi sicinga into yokuba akukho nto enye enokuphinda yenzeke ukuphuma emekweni yethu, ngokuba akuphela wethu amandla, akuphela wethu amacebo, kulapho amandla kaThixo angena khona. Bonani, ubulumko buyathanda ukukhomperisha izinto. Uyambona ubani akekho kulo Thixo wakho, kodwa abantwana bakhe bayamamela. Bayamamela. Uyambona umama ubani akekho kulo Thixo wakho, njalo bawo, kodwa abantwana bakhe bayaphangela, abakho baphangile. Uyambona ubani wena utshintsha-tshintsha imoto, kodwa wena umane usithi umhluthi, bawo, kodwa uThixo kunzima nokunika isihlahla. Eish, ubulumko buyathanda ukuzi-elevate amanye amathuba. Ubulumko bomntu buyathanda ukuzi-elevate omnye umntu. Ewe bawo, kodwa ndizothi umntu ohleli emane ekhunjuzwa bubulumko, Nkosi yam, ukuba into ethile uyiswele wena, kodwa nanku ungaswelanga. Likhona ixesha pho uThixo azitshitshisayo izinto. Ewe bawo, ukuba umhlawumbi uYobhi wayemamele ubulumko belizwe, ewe bawo, izinto zakhe ngezingabuyanga ekupheleni kosuku. Nkosi yam, ndizothi nyamezela kule ndawo uThixo akubeke kuyo. uThixo akafuni uku-understandwa ndim, akafuni uku-understandwa nguwe. Ewe bawo, ngoba izinto zakhe zisiphakamele thina. Amandla omnqamlezo umhlambi singawafumana kulandithi, Nkosi yam, uThixo unengcinga eziphakamileyo. Injalo bawo, ngawe wakwazi engekakubumbi uThixo ukuba uzaba kulento uyiyo. Umhlawumbi uza kuzongeza ubulumko wena. Ewe bawo, bantwana abahle bedinga ingaveli lento uThixo afuna ukuthi ayiveze kuwo. Umhlawumbi ungafumani umsebenzi, umhlawumbi ungafumani bantwana, umhlawumbi izinto zakho zingalungi. Bantwana abahle bedinga ziqale zibe ngathi ziyalunga namhlanje, ngomso ubone ngathi kuphasalekile. Bantwana abahle bedinga ude kwelinye ixesha ufuna ukuncama, umhlawumbi Ukhona umntana ongekazalwa, ukhona umuntu bona abahle bedinga osendaweni obekiweyo nguThixo ozothiwa ubone ubomi bakho, bantwana abahle bedinga, okanye umakhelwane wakho, bantwana abahle bedinga, abantwana bakhe xa bengafuni, xa bengammameli, benxila, abakho sebelungile. Athi bantwana abahle bedinga, wathuma mobani, ubeka idolo ezantsi, wathandaza uThixo, wamphendula. Besingalali ngumntanakhe esitratweni, besingalali nguye ecela ukutya apha esitratweni, besingalali apha izinto zakhe zingalungi, ngoku izinto zakhe zilungile ngenxa yamandla omnqamlezo. Basinda abanye abantu ngoba uThixo, abantwana bahle bedinga, xa uSathana ebeka isingqi, bantwana bahle bedinga, ebomini bethu sikhona esinye isivakalisi esiqalwayo, bantwana bahle bedinga, ikhona into afuna ukuyiqala uThixo, bantwana bahle bedinga, ukuyiveza ngoba ubomi bakho, bantwana bahle, ngesingafundi ngoYobhi, bantwana bahle bedinga, ukuba bebelahle itawuli, ngesingafundi ngabantu esifunda ngabo abasikhuthazayo, bantwana bahle bedinga, uba bengabe benganyamezelanga amandla omnqamlezo, bantwana bahle bedinga, sekusithiwa ubuthenge lento unyamezele kuyo, bantwana bahle, nyamezele ngoba ubuthenge uzikhethele bona, bantwana bahle bedinga, uzabubona ufike encotsheni yentaba, bantwana bahle bedinga, impumelelo yakho ayikho lapha, bantwana bahle bedinga, ezantsi entabeni, kufuneka nelizwe lonke liyibone impumelelo yakho ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Osezulwini. God is good all the time. Utsho lamfo pha phambi koba simqhawule, utsho lamfo pha. God is good all the time. Bawo ke masibulele, sibulele bawo, sibulele bawo, sibulele ngoyi-honorisha, le invite ingapheliyo, ngoba nathi apha siza nge-invite ba nathi apha siyamenywa size ke. Mandibulele ke bawo ngoba i-honorishile i-invite. Hayi ke bawo, umuntu wonke ke masibulele oye wasibukela kwade kwabalapha. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu. Icawa yabantu abangacawiyo asiyonto ngaphandle kwakho. Siyathemba ke into yokuba ikhona ke into oyivileyo kule nto besizama ukwenza isensi yayo, nangona ke mhlawumbi ngamanye amaxesha singayazi bawo, kodwa besizama nje ukwenza isensi, besizama ukwenza isensi bawo. Siya ke ngoku emnikelweni bawo, emnikelweni bawo, umnikelo bawo. Xa kungenwayo makunikelwe, xa kuphunywa bawo makunikelwe. Bawo, phambi emnikelweni bawo, ukhona umntu onombeka? Umntu endifuna umbeka bawo ebekhona qha sandibalekile ngoku, khawunikele bawo ndikube ndimcinga. Hayi ke bawo, umnikelo wethu ke lowa uthi xa uyithandile le nkqubo ucofe ulike, xa ufuna uyishera ucofe ala qhosha lokuthi uyishere. Xa ufuna ukusubscribe uyithanda ufuna ingakuphosi le nkqubo ucofa ala qhosha lokuthi usubscribe. Then kubekho eliya ke ngoku lokuthi xa kusondele eli xesha lokuthi intsimbi yesihlanu iyafika, eli iza kukukhumbuza unotify, ikunotifye. Cofa nalo kwenzela ukuthi nokuba mhlawumbi ubhizi izinto zakho ivele ikukhumbuze ifowuni yakho ukuthi ikhona idinga oliphosayo. Ya ke ngoku nalapho kuloo ndawo uhleli kuyo ungasuke uyiphoze le nkqubo, ufowunele udadewethu, ufowunele ubhuti wethu, ufowunele umalume, ufowunele izihlobo zakho uthi kubana nantsi into mandiniphathele yona, icawe yabantu abangacawiyo. Ibalulekile laa nkonzo yomlomo, inkonzo yomlomo ukuthi silapha nje siqhutywe yiyo ikakhulu, siqhutywe yiyo kakhulu ngoba iteknoloji ingasifeyila kwelinye ixesha, kodwa inkonzo yomlomo yona angekhe isifeyile, ihamba nathi noba kuphi na, noba iphelile idatha, kodwa inkonzo yomlomo yona ihlala ikhona, noba ifowuni ilahlekile kodwa inkonzo yomlomo ihlala ihleli. Inkonzo yomlomo iyaqhuba. Hayi ke bawo, masibulele, sithembe nje ukuba abantu bazawunikela bawo, bazawunikela. Ukhona omnye umzalwane ke bawo ongapha eMount Frere, khona ngapha eMount Frere kuthiwa nguSinethemba wakwaMvumvu. Mandibulise ke phaa kuye lamkhonzi. Ndibulise phaa kuye, Ndiyathemba into yoba uThixo ukuphethe kakuhle. Sekuthi mhla waze kweli cala bawo, uzosikroba bawo, uzosikroba apha kwicawa yabantu abangacawiyo. Bawo ke masivale inkonzo yakho ngomthandazo. Bawo ivalwa nje inkonzo yakho bawo, vala inkonzo yakho bawo. Masithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke kuthi, ungu-Alpha ukwakuye no-Omega. Thixo wethu olungileyo ulilifu, Thixo wethu olungileyo ungamanzi, Thixo wethu olungileyo ungumthunzi wena, uyiyo yonke into esiyidingayo. Thixo wethu olungileyo, sicela ke Thixo wethu olungileyo uhambe nathi, usilondoloze. Thixo wethu onamandla onke, uhambe nathi kwindawo zonke, Thixo wethu olungileyo esihamba kuzo. Thixo wethu ungasuki nomzuzwana, Thixo wethu olungileyo uthamsanqelise, Thixo wethu olungileyo usikelele, Thixo wethu olungileyo wonke umntu omameleyo kule nkonzo, ngegama likaYesu uKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Loba ufefele iNkosi yethu, uthando, ubudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. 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 Ake bawo, masigoduke ngoku. Ewe tata. Masigoduke. Kumntu wonke kwindawo ngendawo benithe nasibukelani kuzo, abanye mhlawumbi bengasibukela nosibukela bawo, vele umntu waminimize iscreen wasimamela. Siyabulela ke ngokuba uye wasimamela kuloo ndawo kuyo. Enkosi kakhulu, sidibane kule veki ezayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bye bye yini. Enkosi, bye bye.